mayambu wari Taminasi channel na taramna oksari. Ngasi mayamgi maphamda puduna laksariba wari. Samba Naha Lamganba Khamnung Yaiding Konu. Nungma Koro ayuki chaklen charaga wainu laba kadanbana masanaw manemasa mori thaudan bida kege Moirang leipaki mongba turel tukhunda leptana chenba ichelgum khoiren higum thumlaba leirangum leinam mangdraba sabi sanogi nungsi sayon waribu makha tana libirai kege Moirang leikoibungda maina wai tangna samna pankhiba ningthau puritlai iwang tel heibagi mahak thakta henjunaha lairau lembi anigi mangphadraba yaibi thawaido khoyum nongdam kholdagi amuk hanna kege Moirang leibakta nungsi sayon khongdaminarakli henjunahagi yaibi thawaina Moirang sinsu hanbagi mapari oina poklare koloina Samba Naha Lamganba mingtholle nura thongnang lairau lembigi yaibi thawaina Moirang khambi leikaida leiba kege leibaki phamnaiba ningo lakpagi ingkhol chaigoi nungda mamom oina tumsat narakle nuragi koloi minglena Khamnung Yaiding Konu mingtholle nauhona nungsi sayon khongdaminarakliba sabisano ani asi singu thangjing laigi nongdam khondagi sarep kangdong phadri phawba amaga chenglo sakhang maikhang nakhide kege kananasu makhoi anibu sakhang bide kairoi leikainasu mawa mapaw ngangna bide asumna chahi kumza kaya haukhare nura pakhang anido punsi chengjel yamdaba Moirang sinsu hanbadi maraibak thibana manung matam chadana taibang malem thadoktuna Khamnung leibakta yangoi khibana mapari nawa chaudriba Samba Naha Lamganbabu pakhang sare phanaba nauyok naukonba yaukhide angang oiriba maparina apokpa panthaugi singlong masak ningthina khangjahaude pikna panthau setnabana kegeda lamjawoi Moirang de sara sakna lairabi palem mamana laikai phausu langduna migi khutlang chattuna yelang kengoi hektuna mapari chaunaba wana nauyok naukonjai lairabi palemna nauyok pana pakhang kangdong pharabasu kege pasa tamba Moirang salai tamba Samba Naha Lamganbadi setpa chaba maning thungdabana kairoi leikaigi saman lengmanaba mamanaba kanagasu tinade leibung yakabasu yaude thanga leikai lanasu koide lairabi palem thadoktuna mamaga pokminnaba mamagi mayum lamlen chakpi wayakhong waikhong lamnungsi tarau chingong nung thumkhong lairembigi masai konda noinu thum sungba chatli mana sungba ingel thumpak adu mapot hek phabaga mayumda puraktuna palem mamabu kege khoyon kaithenda yon halli asumna mama machana taret senbu tanduna nongmagi chara hendanabu hotnabada setpa maning thungdana mama machadu wana kege Moirang leibakta pali Moirang khambi leibakta leiba ningo lakpa angambagi mathakta mabung satabi makhada manau tadabi ningol madom tom satnabi setningbata set chaningbata chaduna leita laira masak khangdana hainingbata maningtam ngangngingbata makhatamna haina humna panjaribi Khamnung Yaiding Konuni nura oibi mahakti kege Moirang leibaki saman lengmanabi khoinau mata singdagi thoidok hendokna phajabi kuchu kumen lamnganbi sawong sada ningthibi Singhe leiga paraga samadon laibar phamgalei ame laija khudo lei kauba loklei sanggumbi singleibaki u thambaalgum tomthil satpi leirangni nungsi leinam chenbi singelni saklen mangal naina phajabi norani mapana kharai thongan lanhandana yumthangnaba kairoi leikai koihandana siksinna ngak senduna leibana leikai gi pakhang kananasu khunjagi naha ahal ayambana nura Yaiding Konubu masak khangbide kumsi kumjagi chingu thangjing haraubada kege leikai Nepalgi chanu ningol makhaina mana heijaba jagoi khutek puthokna duna sagadabani haina leibhak sinba thungna pau chele kege leikai Nepalgi chanu ningol pumna maktu magi leikaida jagoi khutek tamnabada phajanaba hotnabada sagani thakani kaunare palem kayasu mamom singi Fizit leiteng sem sabada suba nomba lepnare
Moirang Khambi Leikagi Sawong Sada Phazabi Zenglau Sakhenbi Chanu Ningol Makai Khomkatlaga Ningol Lakpa Angambagi Maran Yaida Jagoi Khuthek Tamme Sanu Ningol Singi Jagoi Tamba Yengba Chatnabada Moirang Leibaki Pakhang Ayambadi Mathau Suba Leptuna Ningol Lakpagi Konthong Mayada Leptuna Leinare Ningol Lakpabu Kibadagi Naha Pakhang Kanasu Angambagi Maran Yaida Jagoi Yengba Sangbadi Ngamnade Yaimanai Taudal Anganbana Nongchup Chingkhong Tamlakpa Tamya Khenjong Langlakpa Liri Humba Malangbana Khangon Hangchik Langlakpa Numidang Wairamgi Matamda Kege Lekai Khungoidaba Thanga Lekai Landaba Samba Naha Lamganbado Namu Mirol Khanglaba Maroi Tauba Pausel Huibu Puraga Lakpada Singu Thangjingna Lamjing Biraboy Ningo Lakpa Angambagi Mongba Maran Yai Yaurakpada Jagoi Tambagi Pungkholne Ningol mayam tinbagi mikhol du taraga yengningba kayasu yengba phangde changningba kayasu changba ngamdana naha pakhang mayamna kharai thongal wangmada leptuna leinaringaida samba naha lamganbadi thawoi wawoi sadana tawbo huigi mang tharaduna jagoi tamba yengadabagi ningol lakpagi maran yaida changlakle angambagi mangol mathaubom chanu ningol mayamna mamit mana choidana Jagoi Sariba Adu Pakhang Mana Sumang Matonda Tumina Leptuna Yengi Ningol Singi Marakta Kuchukumen Lamganbi Sawong Sada Sumhatpi Mit Yeng Na Yeng da Lam Yobi Khamnung Yaiding Konu Ibe Mana Thawa Yauna Thekna Jagoi Sariba Nuragi Khuthek Mit Yeng Na Yeng Adu Ubada Samba Naha Lamganbadu Mamit Kup Khidre Loktak Laize Iyaida Lemlei Ngana Chabadu Ubada Umu Koba Seklana Mitpham Hongdana Yengbagum Nuragi Khuthek Sathek Ubada Pakhang Pukning Sumhatkre Chingu Mana Tamkraba Khoyum Mana Punkraba Lipulbu Taibang Kanana Kaihan Bangamgani Haina Balaitana Takna Banaidana Insin Bataudana Taudaba Ngaidana Nura Yaiding Konuna Khoino Mata Singaloinana Jagoi Sarambadagi Hanna Yengthorakpada Panthogi Sumang Matolda Lepliba Pakhang Samba Naha Lamganba Mabu Urure Unaba Maktada Nura Pakhang Anido Mitpham Hongnade Mitka Mitchanare Michi Lauronare Nungsi Minok Hainoknare Apam Tenzin Tenga Thongnare Thamoi Tamna Kapnare Tengi Chaina Khol Phangbada Nura Pakhang Anigi Nungsi Pai Maulgoinong Apam Marang Honare Nungsi Ikhau Langnare Pakhang Chenglo Nungsiba Khoirum Minok Nungonba Nura Pukning Khoida Ruraboy Jagoi Saba Leptuna Ningol Kada Changkraga Thongjin Marumda Pakhang Mabu Lona Huna Yenglakle Ikai Thibi Nura Oibina Pakhang Mabu Phongna Yengjabadi Ngamda Lona Huna Yenglibadu Pakhang Samba Naha Lamganbana Su Uthokre Ngaihak Munna Yengnaruraga Nura Pakhang Anido Ikai Duna Amuk Maru Lukthanai Adubu Yengnabagi Penbadi Nainadi Matamasida Ningol Lakpa Angamba Langoi Sagol Tongduna Kangladagi Kumlakle Kharai Thonga Lansilakduna Sumang Hek Yobada Masak Khangdaba Pakhang Amana Taubo Huiga Loinana Sumang Matolda Leplibadu Ubada Langoi Sayang Thaktagi Kumtharaga Sauna Yengduna Manai Nupa Anidu Kauthoklaga Sumang da Lepliba Jagoi Yengliba Lamhenba Kike Pakhang Si Chairak Piduna Tanthokho Ningol Lakpa Aigi Itik Khanghallo Laurakle Angambagi Asauba Wangangdu Tabada Jagoi Sariba Chanu Ningol Singdu Kiduna Jagoi Saba Lepnare Pulap Tasinduna Pakhang Mangonda Nungsa Thibaga Loinana Yengnarakle Samba Naha Lamganbasu Ikaibane Kibane Anina Langoi Challe Haifam Tawpham Khangdana Maru Luktuna Leiri Thanga Ningol Kada Leiribi Khamnung Yaiding Konudo Panthaugi Asauba Wangang Tabada Tumina Leithokpa Ngamdaduna Nungsa Thibaga Loinana Imungda Changkiduna Palem Mama Kauthoklore Mara Lezadaba Khangdaduna Jagoi Yengliba Sakhangdaba Pakhang Asi Panthaugi Chairak Phangba Tare Haina Mamada Taklore Mamungi Yawadu Tabada Minungsi Khangbi Palemna Imungdagi Phau Laitang Ama Puraga Thoraktuna Angambagi Mamangda Thamlaga Kege Pasa Tamba Pakhang Asi Moirang Lekai Lana Angambagi Naran Yaida Leitalai Rakoknaba Sakni Phiniba Lakpani Aikhoina ngamjaba loimom phau laitang asimaga phiman phaizom asimaga PVC hairare
Paima lausing zaubi pale mamagi yawadu tabada pairaki lausing singbi Khamnung Yaiding Konu ibema mapagi nakta changsilaktuna sakhangdaba pakhang asina kege panban lana chakni phiniba laklaga sarai phiman pirabadi panthaugi tangjamai khurani tamba mana puba ngamgadaba loimom phopot amaga sarai ahanba amaga pbc haina mapada taknarakle mamomgi yawadu tabada angamba sauba phare imom naning tamjaro ipagi sarai tabu nungdagi imom na pamba sarai khallaga lairaba lamja mangonda pibikho hairamlaga imungda changki angambana changkhrabada Samba Naha Lamganba wa machet amatang hangdana maroi tawbo hui puraga ikai nungsi yanana khongthang masing thiduna kharai thongal panglakle nura ine machana mapagi charai tabu nungdagi phaijom ahanba amaga furit saikakpa amaga lauraga khoinau mata chanabiga loinana khairai thongal tana thoraktuna pakhang mabu khamjarakle panthaugi yawa khonpham akanba tabada pakhangi thamoida asau khambi maisa langlabasu tangje ikai phiruk khumbirabasu ningol isunglangi damaktani khanbiduna pai manungda nainu kisiki bigano ngasidagi mangani suba korau numitki ayuk anganbada panthaugi kharei lobukta ningolna lawlingbada iteng pangbiro numit aduda nura pakhang sakhang maikhang nasi koloi minglen taknasi inungsi wari saminasi haina mana pujarakpa sarai phaijom furit anido pakhangda piramlaga sangki pakhang saba lamganbadi ikai nungsi mangoina hoi mai pakhum piba ngamdana yaurau langda thuraba uhal kauba cheklagum nurama bumit pham hongdana yengduna leihawi nuragi koloi minglen khangdrabasu nungsi mapau khol tabada pakhang madi tungba chaba khoidadre suba nomba khoijangdre nuragi wakhalda kapngaunare masano mane masaga hainaba numit aduta makhut thektuna paduna laikre nuraoibi mahaksu pakhang magi wakhalda chagani thakani kaure wakhalna langoi challe pakhang mapau taningbana momnu thanga ningol kada andum montek thakta yatabasu pothapham khangdre pakhang maga unaningba nungsi mapau menaningbadagi ikai iki khandana khoinau mata singa loinana panthaugi khalei lobukta lowlingba yauruge ningol oibi aikhoidi thabak sintha suba haitaba yade haina palem mamada taknarakle amata pokpi mamomgi yakabu ubirabi palem mamana angambagi yathang lobire yaning dana panthau mapagi yathang phanglabada Khamnung Yaiding Konu ibema nungaibagi pandol lomlaboi haitha potha oinaba hairang ahauba asa athak potlam suna langjare khoinau sanabi mata singaloinana haitha pothagi potlam puduna mapagi khalei lobukta pakhang maga hainaba numitki ayuk anganbada lowlingba khongdoirakle pakhang mahaksu hainaba numit aduda kairoi leikaigi marup mapang hauraga ningolna lowlingba pangba khongdoirakle nura pakhang pumnamak makhutta lohon paiduna lamba leptuna wari sana lowlingba honari Samba Naha Lamganba nura Yaiding Konu sabi sanau anidi lauri thakta phamduna haining wafam kaya pukningi wasu phongdoknari koloi minglen taknari pari puri hangnari harau nungai yakatam nungsi pukmen paumenari nurana pamjaba kaya su haijare pakhangna hainingba kaya su akhakpa leitana phongdokle satliba loidam thana thasirak langhai kum olakpada aphaba numit thaban yenglaga lumlen laka yekna apam nungsi waithungnasi haina chingu thangjing laibu panduna sari wasak pando lomnari nungsi wasak temsingnaduna tausi leisi yanarabada Samba Naha Lamganbana masanong mane masa yengduna yawa mapau melai pakhang oiba aidi keke pasa tamba moirang salai tambana iyum lamdam thadoktuna korau singbu kharadang lamlen chakpi wayakhong thungkhong lairembigi masai kolda ingel thumpak sungduna laire iteng oinaba taret senbu taluge pakhang haina itungda sana oibi nangdi Singhi Samba langlamganu turil teina taramganu kairoi lekai nachem nanemgi pana lamlan charamganu masabigi yawa mapau taraga nura ine machasu masabi chingna yenglaga sabi manja pamuba numit singbum yambirakanu thumkhong leima imagi chingu masai konda ingel thumbu sungbada kapgi chingjum thakpirakanu nuragi sainol khada chellibi singel lekhok na dipik
Leirang leitondi pung leirang charong asi pakhangi khutta sinajage. Lamlen waikhong lamdamda ningol ihut sinduna pakhangi nakta leiraga singe leichu ondaba leirang leinam chandaba singu thangjing laina ubisanu singu khudam yingnasi. Asumna paumenaduna masanau mane machana piba nungsi khudo leirang adu singna yenglaga pakhangna singel koloi hanglakle leirangi leisak ta o hairakle. Khuman pungda ongba lei nongyai pungda satpa lei khuman pokpa thaunibada yauba lei leirangi koloi mamingdi ima loidam leinungsi leirang kwaklei kawi haina masabi makada leirang koloi maming taklakle. Sabi sanau anido nungsi pukmen paumenaba loirabada lau lingliba nura pakhang mayamga loinana haitha potha puthoktuna chamin thakminnare sakhang maikhangnare. Saba thakpa loibaga porongna kokton lomlaklabada nura pakhang mayamdo mayum mayumda hanaki. Sabi sanau anisu hanna hanna yengnaduna maran yaida chatnaki. Moirang Saiyon gi wari taribi wainu amom mori thaudanbina sekla kwaki mingthon lauduna leirang koloi mingbu karigi kwaklei tholibano haina masabi kadanbagi mafamda hanglai. Masano mane masagi singnaba wafamdu tabada sahi kumza kayagi mamangda thokiba leirangi haurakpa waribu wainu kadanbana masanaugi mafamda libirai. Wari asigi makhataba saruk mathangi video da soidana mayamgidamak puduna laksagi. Nauriba channel asibu nungsibiduna mayamna like, share amadi subscribe toksinbiramo.